Tripura hastini kamiam sayo tongnai Tripura sarokni jingjal mungsabai paya salthugino mungsayake mungsaya jingjal angino tongo obo maningni jugobo haino tabuk hira Tripurani jugobo haino jesukpano bodol slai sidi tei kamiam sani jingjal paimung krikha hinkai satai klayo maningni juk hamya hini hirani juk tumani tabuk phano kamiam sani talika tangai slai jagena sungmung tabuk tongkosung lukurokni obo haikeno salbarongbai pherangsa tikrini bagai khwaini simi Kamalpur thanglaisu khlaimani behlabari laharo bidabil amsani lukuro lahar kasulaikha o lahar kasulaithini bidabil amsani khoroksa umar sakara koktoma thumnairokno saka jesukphano thungkrung bodol slai sidi tei inglia Tripura hastini kami amsaini hinei sawi khnarikha botaibo saka pherangchakti logologino thiklai riyakhe o lahar kasumani yakaria hnibo saka bopaithego saka pherangchakti bedekni samung tangnairok kahamke samung tangyani bagai tini obohai ungu hnibo sawi khnarikha boro chong khobor khaijang no je current sopaya prai 5 din besi nong tokha current kono khos khobor kori boro jono kono current honan ব্যবস্থা kori chong saharoi tongo boro phaiya gayabon bagai chong takhai high road no block khailaika tamle ma chong gram ni borok hnai chono kebo sak nangnai bo kori habang thango habang phayo chong mahino tuini bo অবস্থা hamya kwa khuna bo tola haising chong tuirok nungnani ব্যবস্থা খুব chong sayang tongo hingkai current kring ke water supply ni tuibo mayang thango chini tubol dogo bo chong motor ti sana bo tisami thang current chikri hingkai chong অবস্থা খুব hamyang oi tong tong tabo chong bikon nokha salba angkha chong maya tui current maya chong khainan bolte chuno current department ni kebo phaiya kono chong bai compromission phaiton salai phaiton ngai chung yakari nai tini bisong chono current dinani borok jodi chono kogre he chung yakari nai mo amchani mo thaini bomong kai uttor pub basaibari amchai mo chung jodo current mayang doha behalabari purbo behalabari te bidhabil gormibari chung beba jaga no chung current kurung mayang do no bill of chung bill clear ani bill ekdom clear builang semiani bill jemas ni je ekdom clear an kon pending kari current bill thanayo wati nobar phemani aje bukhang ro bayam bagai borok samjage khaide wati bukhang baimani to chung kaming ni borok bo poriskar khairi kha kisu jaga o jeta bukhang ro bayoi bedek rok ungkong kha kesai tongmai kha ba buduk rok duk tongmai kha aborok no chung kaming ni borok nokri jai khairi bi khamya এখনো যাব ফেরাং কোনো he ferang ni ba transformer kono kichu mungsabon nosto nge jodon uke budu buke borok sitange karon charu ya tam do semia তিনি নর বুসুক জায়গা তংনায় র chung busuk jara tongnai bolte chuno kebo judi phaiyo ya bhai ke kogri asa pon to chung kasui tongnai lama সিনেমা কে sinimong hingkai ang ani thai khai biddabil